Hi guys, it's me Daniel and we are here again for another vlog. Uy, bagong saruduhan. Pangalan pala niyan, Keiki. Hi Keiki, sabi mo. Hi Keiki. Hey Becky. Hi Becky. Keiki. Becky, hello. Hello Becky. Mirror on you. Buhatin mo yung si Keiki. Pasok ka unti. Doon pasok ka unti. Huwag mo siya magmasukin. Baby. Ayun siya guys. So, bye-bye. Bye. Ubo daw siya. Bye. Baliktad etong kamay. Hindi yung... Bye.